بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай дара тахана дарс сектанашах лаьцна дуьйцуш кӀиран дийнахьа. Вай тахана дуьйцур ду التحولات الزيدية وعوامل ظهور الحوثية. ТӀаккха зайдичаш буй Йеменехь хилла болу, уьш дуй хьуна хийцабалара, и зайдичаш хийцабалара, царах хийцабелла хьусичаш муха хилла аьлчахьа, وعوامل ظهور الحوثية, хӀун бахьанаш хилла те и хьусичаш гучубовлара? ХӀун бахьанаш хилла те хьусичаш гучубовлара, уьш дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха شاع بين المسلمين, зайдичаш, уьш уггаре гергара, герга бохург ду, ближе бохург ду, иза أقرب، أقرب الفرق إلى أهل السنة, ахӀлу суннан герга йолуш йолу сектанашах бу аьлла. Да, вай хӀинца боху, хьалхаленаш бу уьш дуьйцуш. Хьалхаленаш. فماذا نجهل عن فرق الزيدية؟ ХӀун ца хаьа вайна тӀаьхьабаьхкина болу зайдичашах лаьцна? وما أهم أسس تحول الحوثية؟ Уггар коьрта бахьанаш хӀун ду техьа оцу зайдичашах хьусичашла, тахана хьусичаш олу цара. ТӀаккха мел дуккха ю уьш цхьаьна хоттабелла болуш, оцунах лаьцна дийца хьовсур ду вай Дала мукъалахь, АллахӀ вайна хан лаьа. شاع بين كثير من المسلمين, даьржина дукха бусалба нахана юкъахь зайдичаш уьш уггаре герга берш бу хьуна ахӀлу суннан болчарна. ТӀаккха шиӀашах болуш, шиӀаша йолуш йолу тобанашах зайдичаш вайна герга бу аьлла хьахийна дара-кх вай. تأسيسا على تبجيلهم للشيخين. ТӀаккха Аби Бакр ва Ӏумар радияллаху Ӏанхума. АллахӀ реза хуьлийла Абу Бакрна а, Ӏумарна а. ТӀаккха цара уьш ларар бахьана долуш, Абу Бакр, Ӏумар цара ларар бахьана долуш, иза основе церан мазхӀабехь дара хьуна хьалхалера зайдичаш. ХӀинцаленаш бац вай буьйцуш. واعتبار خلافتهم الشرعية. Церан халифат шариӀатский яра баха цара, хьалхалера зайдичаш. ТӀаккха, على الرغم من أن الزيدية يفضلون علي بن أبي طالب رضي الله عنه عليهما. Цара Абу Бакарний, Ӏумарний гӀолехь лоруш ву-кх иза, Ӏали бин Аби ТӀалиб, Абу Бакарала, Ӏумарала гӀолехь лоруш ву цара зайдичаш. Церан идеологехь старый зайдичаш бу цара. فهم يجيزون إمام المفضول ولو في وجود الفاضل. Оцу зайдичаш хьалхалерчара магош ду хьуна имамул мафдула гӀийла волу имам. То есть имам вуй, гӀийла верг мегадо цара зайдичаша хьалхалерчара, гӀийла верг мила ву цара лоруш, Абу Бакр, Ӏумар уьш гӀийла берш бу-кх, Ӏела лекхара даржа долуш ду, гӀолехь волушехьа, магадо-кх цара гӀотто Абу Бакр, Ӏумар царна гергахь хӀинца. Абу Бакр, Ӏумар царна гергахь Ӏелал лахара даржехь ву баха. Кхетий вай? ТӀаккха, وعامة القائلين بهذه الفكرة العامة. ХӀара общем аьлларш муьлш бу аьлчахьа, общий простой нах бохуш, бохуш берш царах. بهذه الفكرة العامة يجهلون الأمرين. Цхьаболчарна ца хаьа хьуна, и зайдичаш буй вай буьйцуш болу хьалхаленаш, церан идеологи хӀун ю, важно йолуш йолу идеологиш кхин хӀун ду техьа, ца хаьа хьуна дукхачарна. Иштта Ал-Азхар чохь доьшуш болчарна вай царна и бийм хьахуш дац лартӀахь, амма кхин йолу идеологиш церан хьахуш яцара. ТӀаккха مهمين يجب الوقوف عندهما. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна, хотта дезаш ду-кх вай, совца а соьцина, хьажа а хьежна церан идеологи хӀун ю те хьовса дезаш ду вай. قبل إطلاق أحكام الجزافية, иштта общем зайдича хьокъехь лаьцна къамел далале хьалха, сунниташна герга бу уьш, герга хилар церан хӀун ду бохуш дара, Ал-Азхарехь оха доьшуш долчу хенахьа, Ӏела, радияллаху Ӏанху, гӀолехь верг вара, Ӏумари, Абу Бакари церан халифат признавать йо цара, однако дуй хьуна делахь а, уьш дуй хьуна магадо-кх цара уьш гӀоттабар, делахь Ӏела хила везачехь баха цара. Иштта дуьйцуш дара. Делахь дуй хьуна более подробно дийцчахьа, ХӀун ду аьлча, хьалхара дерг дуьйцур ду вай. أولهما, хьалхара дерг царах хӀинца, أن اعتقاد زيدية في توحيد أسماء وصفات متأثر إلى درجة الاندماج بدلالات المعتزلة. МуӀтазилийчийн идеологи оцу чу бахана бу-кх уьш, тиларш дуй оцу муӀтазилитский, оцу тилар чохь бу-кх и зайдийча. ХӀинца кхийтий-кх вай, АллахӀан цӀерашший, АллахӀан сифаташ дуьйцучуьнгахьа уьш тилабелла бу-кх хьуна оцу хьокъехь лаьцна. والآخر أن الزيدية لم تزل كما كانت في عهد زيد بن علي بن حسين رحمه الله، زيدية واحدة. Кхин йолу идеологи хӀинца муха ду хьовсалаш, кхечу агӀор вай дийцича. والآخر, шолгӀаниг вай дийцича, зайдийча бац-кх хьуна хьалхалернаш санна. Кхетий вай? Хьалхалернаш санна бац-кх шуна Зайд бин Ӏали бин Хьусайн, Хьусайнан йоӀ кӀант вуй, то есть бехк ма биллалаш, Хьусайнан кӀентан кӀант вуй, Хьусайнан кӀентан кӀант. Хьусайнан кӀентан цӀе Ӏела хилла, цуьнан кӀентан цӀе Зайд хилла. ТӀаккха цуьнан кӀентан кӀентан цӀе Зайд хилла. Оцу Зайд дуй хьуна, цуьнан цӀарах тиллина ду иза мазхӀаба шиитский зайдиты аьлла. ТӀаккха зайдиты аьлла. ТӀаккха цундела оцу зайдиташха хьалхалера зайдиташ бу, уьш бу моьттуш бу цхьаберш таханлера зайдиташ. Я дуй хьуна, цул тӀаьхьа и зайдиташ хьалхалера Зайд бин Ӏали бин Хьусайнан идеологи тӀехь бу моьттуш бу уьш. ТӀаккха زيدية واحدة бу моьтту царна. Цхьа зайдиташ бу моьтту царна тахана а дуй. فقد توزعت إلى أشتات متنافرة. ХӀун хилла царах? Бекъабелла хьуна и зайдиташ. يفسق بعضها بعض. ГӀовшашкахь шу фасикъаш ду бохуша, гӀовшашкахь шу кафирш ду бохуша, муха хир дара гӀовшах обвинять деш. Иштта фасикъаш бу бохуш хилла церан гӀовшах. بعضها شديد الانحراف كالجارودية бохуш. Цхьаберш Джарудия бохуш йолу секта ю цараха, оцу зайдиташха секташ хилла хӀинца. Джарудия бохуш йолу секта ю. حتى إنه يقول بأكثر ضلالات الرافضة. Оцу Джарудия бохучара хӀун боху хӀинца? Цара рафидиташийн идеологи и яржа йолаелла оцу зайдиташна юккъехь. Хьалха дуьйна дӀа хьадохуш ду-кх иза. ХӀара Зайд бин Ӏали бин Хьусайн вац шуна вуьйцург. Кхетий вай, хӀинца джарудийш бу. ТӀаккха, ولعل بعض الناس لا يعرفون أن بني بويه الذين اعتدوا على دار الخلافة العباسية. Бувайхиты олуш берш буй, цара бувайхиташа, цара хӀун дина? Халифат юй, и йохийна-кх цара аббасидский. Аббасидский халифата нападение йина, и хӀаллакйина-кх цара. Тешнабехк бина-кх цара, юккъехь чохь бержа а берзаш, шаьш дуьйхьна дӀабаханчохь хӀун олуш хилла цара? Оцу бухахь болуш болчу нехан дуьйхьна, шаьш хьанафийча бу бахьа, бухахь болчара шаьш хьанафийча бу бохуш хилла цара. Иштта шафиӀийча бу ала, шафи мазхабехь школа бохург ду иза уже, фикъховский школа, не идеология. Яра идеологи шайн хийцар церан, хийцар маттана тӀехь хуьйцуш хилла цара, даг чохь кхин хилла церан, кӀелдиллина кхин хилла церан. КӀелдиллинарг Ӏаббасидаша бохийна-кх цара, и пачхьалкх йохийна-кх аса зайдиташца. Оцу зайдиташа, джарудиташа элира вай цараха. Иштта Ӏаббасидаша пачхьалкх йохийна, وتسلطوا عليها, оцу пачхьалкхан халифатана коча бехкина, хӀаллакйина, шайн караерзина хьуна цара иза. Внедрить ца дина цкъа хьалха. Хьуьлла цхьана хенахь Египтехь внедрить ца муха дина фатимиташа. Цара шаьш хӀун олуш хилла, суфиш бу олуш хилла цара шаьш. Ткъа и суфи бу бохуша, внедрить ца дина Египтехь фатимиташа, Египет хьаяьккхина, тӀаьххьара Аль-Азхар аьлла, Аль-Азхар аьлла, иштта доккха и маьждиг шайн учрежденеш йолуша, хьоьхуш дуьйхьна, распространять еш шайн шиитский идеологи яьржина цара Египтехь. Цара йохийна уггаре хьалха дӀайохийнарш уьш бу Аль-Азхар. Построили они именно Аль-Азхар. Цул тӀаьхьа дуьйхьна Салахьуддин Айюби, кхиберш цара къахьегна, и церан идеологи цигара дӀаяккхийча. Дисина хӀуманаш дуй, дуккха а дисина хӀуманаш ду, боьхаллаша хӀинца йисина церан. ТӀаккха, وتسلطوا عليها. كانوا من الزيدية وبعد هيمنتهم تحولوا إلى التشيع الرافضي. ТӀаккха Ӏаббасидаш карабехканчул тӀаьхьа, и пачхьалкх караваьлланчул тӀаьхьа шайя, цара хӀун хилла, шаьш-м дуьйхьна Зайдам, зайдиташам, сунниташам герга ма бай, цу гӀенахь хилла болу хьалха дуьйхьна. ТӀаккха шаьш царах ду а бохуша, внедрить ца дина, джарудия вай элира, уьш рафидиташ бу шуна аьлла, ضلالات الرافضة яьржина цара. Уьш ша цара шаьш рафидиташ бу ца боху, цара шаьш Джарудина тӀаьхьахӀоьттина ду шаьш, но Джаруд рафидиташна тӀаьхьахӀоьттина. Амма цара хӀун боху, нахе шаьш зайдиташ бу боху. Иштта баьржина хилла уьш. ولذلك, боху хӀинца, يجدر بالذي يجهل حقيقة القوم. Кхуза догӀуш ду кху вайн хьахдар, уьш ца бовзуш болчарна, уьш бовзийтархьама, хьо вочу хӀуманах лар ца велчахь, цкъа хьуна вон дерг довза деза, оцунах ларвалархьама. Оцунах ларлур вац хьо вочух хьуна довзуш ца хилчахь. Цундела хьахийр ду-кх вай боху, къаьсттина بخاصة التبدلات المتأخرة. ТӀаьхьара заман чохь хилла йолу измененеш яц, على يد الحوثي الهالك وأبنائه. Хьуси бохург варий, цо динарг дуй хьуна, оцу зайдиташах тӀаьххьара дуй. يجدر به مطالعة هذا الكتاب الثمين. Иштта гӀолехь ду-кх хьуна хьахдар, яра яздина долу жайна, оцу хьуситашах лаьцна, оцу зайдиташах лаьцна. تحولات الزيدية وعوامل ظهور الحوثية аьлла жайна ду яздина. تأليف, яздинарг мила ву? أبي صالح عبد الله بن نوح الحجري. ويقع في 420 صفحة, 420 страниц йолуш жайна ду иза. منذ, цул тӀаьхьа, توطئته للكتاب عقب مقدمته يطلق المؤلف نيران الحق على زبد الباطل. Цо цигахь хьахдо хьуна, главный, основной цига галдалар харцо, боьхалла хьахайо хьуна цо боху. فينشر сообщение, соьга урок дӀаяьллачул тӀаьхьа яийта мегар ду шуна. ТӀаккха, بارك الله فيكم. Кху меттиг боху: فينشر رسالة من بدر الدين حوثي في عام, муьлхачу шарахь цуьнан рисалат даржадо боху, 1425 хиджри шарахь. Дуккха хан яц и хилла. إلى جواد شهرستاني бохуш, مسؤول مؤسسة آل البيت في قم. Къум бохуш йолчу меттехь, цигахь ответственный ву хьуна боху иза, организаци, муассаса, Али Байт аьлла. Йеменехь. Мичахь бу уьш, мичара бовла уьш, зайдиташ шаьш дукхаберш централизоваться деш хилла цара именно Йеменехь. ТӀаккха и Къум бохуш йолчу меттехь организаци хилла церан шайн хьайиллина. يعترف فيها, дукхаберш Йеменехь сунниташ бу шуна. Амма шайн болх хьабеш бу сунниташ, бийшина Ӏохкуш мел бу, шайн болх хьабеш бу сунниташна тӀехь шииташа, рафидиташа, тӀаккха батӀиниташа, вай ма хьахабара. يعترف فيها بولائه المطلق والأعمى لدولة آيات الشياطين الصفوية الجديدة. ХӀинца йолуш йолу шайтӀан пачхьалкх баха цо кхузахь. ХӀинца йолуш йолу признание еш ву иза баха и хьусит. يعترف بولائه. Валаъ бохург ду, ша тӀехӀоьттина боху цо, ша Иранна тӀехӀоьттина боху цо. Кхетий вай? Ираннаг безам болуш ву ша боху оцу хьусито ду. Полностью, абсолютно ду. Слепо следовать деш ву ша боху آيات الشياطين, шайтӀан аяташ дуй оцу Иранера арадолуш долу аьлла, сафавиташи керла пачхьалкхан. ويقدم تقريرا, тӀаккха цо хӀун боху шен признание ечу хенахь, على غرار المخبرين الصغار, хаам беш берш буй церан разведчикаш олу царах, يبين فيه إنجازات, цо билгалдоккху хӀун результаташ хуьлу шега аьлла. Оцу Иранний царний цхьанний дуй хьуна результаташ хьовш луш. Иранехь почти 80-100 миллионов население ю. Цигахь хьан дуй хьуна цхьа 20 балахь, 30 балахь, 35 балахь, точно хаа ца хаьа, сунниташ бу бохуш болу бусалба нах бу цигахь. ГӀийлачу хьолехь бу уьш. Тегеран бохуш йолчу шахьар чохь, церан столици чохь, цхьаъ суннитский маьждиг дан йиш йоцуш хьал ду цигахь. Цхьаъ суннитский маьждиг, ахӀлу сунна болчу. Иштта хьал ду цигахь. ТӀаккха في نشر سموم الرفد المجوسي في اليمن. Уьш болх беш бу хьуна боху, цкъа хьалха шайн через разведку цхьана хенахь болх бина цара, иранский, цу юккъехь дуй хьуна, шайн огнепоклоннический, тӀаккха мазхӀаб даржош Йеменехь болх бина хилла цара. وهو يطمئن سادته في طهران على استعداد أتباعه عسكريا. ХӀинца цигахь и идеологи яьржинчул тӀаьхьа, и сектантский идеологи яьржинчул тӀаьхьа оцу Йеменехь, цкъа хьалха идеологи хилла иза. Цул тӀаьхьа дуй хӀинца хӀун деш бу иранцарна? Тегеранехь, Тахран боху, Тегеран боху ду иза. ХӀинца последовательш буй оцу хьуситийн. Военный агӀо кечбеш бу уьш, военный учебкаш йохуш. على أيدي الحرس الثوري الصفوي. ТӀаккха хьарасу саври бохуш йолу, то есть церан охрана, революционная охрана аьлла сафавидский ду, Иранехь церан куьйгахула кечбеш бу уьш хьуситаш цигахь. وكذلك على تغلغله وأذنابه في نخاع النظام الرئيس المخلوع علي عبد الله صالح. Иштта хӀун дина хилла? Внедриться дина хилла хьуна цара оцу Ӏали бохуш вара церан паччахь, Ӏали Ӏабдулла Салихь бохуш волу Йеменехь, Цу юккъе внедрить ца дина, шайн болх хьабина хилла церан, нухаъ бохург ду дон аьлча, как тӀум муха эр дара, оцу низаман тӀум юккъе чу а бахана, ай низам, система ю йеменский, цу юккъе чу а бахана, внедрить ца дина, шайн болх хьабина, оцу яра белхаш деш хилла уьш, ахьлу сунна бийшина Ӏохкушехь. Цу меттиг американцаша, кхиболу Западо, цара а дуй хьуна, тӀаккха кхиболу дуй хьуна керста наха гӀо дина, Иранера, кхечара гӀо дина цигахьа и шиитский мазхаб распространяться дан. Иштта Каидан дуьхьал тӀом беш аш бохуша, цара дуй хьуна, наоборот, хьусийш чӀагӀбина цара цигахь. Каидан дуьхьал тӀом беш ду шаьш бохуша, Йеменехь болу, наоборот, и Йеменехь болуш волу Каида юй, иза хӀаллакъеш болх бина цара, американцаша, Западо, кхиболу керста нах, Ирано, но тӀеяьккхинарг муьлхарг бу цара, хьалабоьгӀнарш муьлхарш бу цара, хьалатеттинарг муьлхарг бу цара цигахьа, Иракехьа рафидийш муха теттина цара хьала, Саддам Хьусейн хӀаллаквина, цуьнан эскар хӀаллакдина Иракехьа, иштта дуй хьуна уьш хьалатеттина цара Иракехь. Хьалха цхьана хенахь Иракехь дукхаберш сунниташ хилла, правленехь сунниташ хилла, хоть баъситский система хилла шех церан. Йеменехь иза болх беш бу уьш, но Йеменехь хӀара зайдиташ бохуш берш буй, царах хӀинца хьуситаш хилла. И хьуситаш продвигать бина цара, Иранца совместно дуй хьуна, кхиболу керста нах цара, ахьлу суннан дуьхьал ду. Ӏала мустава хӀун дина аьлча, министерство юккъе чу бахийтина элира кху, система юккъе чу бахийтина, система юккъе чу ца бахчахьа, ницкъ ца хилча боккха дуй хьуна, пачхьалкх дӀа ца хьакхало. Пачхьалкх дӀа ца хьакхало. Йо, боккха ницкъ болуш йолчу пачхьалкхо и дӀахьакхо, масалан, Иракан тӀелетчу хенахь, Афганистан тӀелетчу хенахь керста наха шайн системаш вовшах кхетта, цхьана пачхьалкх, цхьа пачхьалкх йолуш санна, шайна юкъахь военный совет дина тӀелетта пачхьалкх йохийна цара. ТӀаккха масийтта шарахь дахделла, масалан, къаьсттина дуй хьуна, Иракехь берш дӀабахийтча, иштта Афганистанехьа. Делахь вай дуьйцург общий шу кхетийтархьама баха, и боьхалла муха яьржаш ю, и шиитский боьхалла бусалба нахана юкъахь. ТӀаккха внедряться деш, доверие боьлхуш. ХӀорш чӀогӀа бале бевлла а бохуш, йош хавариш бу а бохуш. Масалан, хӀинца дуй хьуна Йеменехь хьусийча баржина цара. Хьусийча баржина цара, хьан баржина? Оцу керста наха Иракехь и Делан мостагӀий баржинчара баржина, иштта кхечанхьа и Делан мостагӀий баржуш болчара баржина уьш. ТӀаккха хӀинца гена девр дац вай. على مستوى الوزراء والمحافظين والجيش والأجهزة والاستخبارات. ХӀун дина цара боху оцу керста наха хӀинца? Министрш болчуьнга юкъе чу бахийтина оцу и хьусийча. Мухьафизинаш муьлш бу? Хьуьллиг глава дуй хьуна, оха цуьнан областей дуй хьуна. Оцу глава областей дуй хьуна, цуьнга меттиг гӀиттина оцу бо, эскар юкъе бахийтина оцу бо, разный дуй хьуна структура власти юй, цу юкъе бахийтина оцу бо, мухабараташ олу цараха, мухабараташ боху гу дон аьлча, истихбария, спецслужбаш ю-кх уьш, кхо элп деш олу-кх вай цараха, истихбарата агенташ бу уьш, хабар кхоьхуш берш, къайлаха долу хабарш кхоьхуш болу. فضلا عن إعلام, не говоря уже дуй медийность юй цаьрга, массанхьа а агӀо болх бина цара, система ницкъ болуш хилла цхьана хенахь Йеменехь бусалба нах, как Иракехь санна, юккъе чу шайн нах бахийтина цара. Кхин догӀма ца хилча, юккъе бахийтина цара нах, юккъера чуьра йохийна цара и система. ТӀаккха хӀун дина цара? إعلام خاص بهم. Иштта информационный агӀо, медийный агӀо юккъе чу шайн нах бахийтина болх бина цара. ودس عملائهم, оцу медийность юккъе чу шайн белхало бахийтина цара. وسائل الإعلام النظام نفسه, оцу медийный система ю государственный, цу юккъе шайн нах бахийтина цара, цкъа хьалха жёлтая пресса олу цунах, и дӀаеллачул тӀаьхьа государственная пресса ю, цу юккъе чу, ай, медийность ю, цу юккъе чу нах бахийтина хилла цара. وفي الباب الأول, оцу книги чу хьалха долчу дакъан чохь боху дуй хьуна, نتابع رحلة تاريخية, хьешт терих агӀор, истори агӀор хӀун хилла, Ӏилмия агӀор, Ӏилман агӀор, توثق نشأة الزيدية, зайдийча баржар дуьйцу хьуна, وعلاقتها بالتشيع والرفض, церан связь хилар тӀаьхьарий исторингахьа, хьалхалера зайдийча бац уьш, хӀинца дуй хьуна, и зайдийча галбевлла. Рафидийча дӀакхаьтта уьш Ираннах ду. ثم انشطارها فرقا متناحرة متصارعة. ХӀун хилла оцу зайдийчеха? ГӀовшах чуччабахана бороться дина хьуна цара. Ай, гӀовшах чуччабахана, гӀовшах хӀаллакбеш, гӀовшах хӀаллакбеш хьал хилла хьуна церан. Царах Джарудия хьахир вай. Цхьа тоба ю зайдийчех Джарудия. ШолгӀа тоба ю Сулеймания, Джаририя бохуш. Юха тоба ю аль-Батрийя Салихийя бохуш йолу. Юха тоба ю Мутрафийя Хьусайнийя бохуш йолу тоба ю церан. Оцу зайдийчу юккъехь ду иза. Царна юккъехь болх хилла боьдуш вовшах чучча бахана ду. Чучча бахана вовшах борьба олу цунах, идеологическая, политическая, также ду хьуна тӀеман агӀора. يلي ذلك رصد لأبرز التغيرات في مسيرة الزيدية. ТӀаккха хӀинца гур ду кхунна тӀаьххьара оцу зайдийчехула. والتي أسهمت بالدرجة الأولى في ظهور الحوثية منحرفة في غلاة الرافضة بشراسة لا يخفونها. ТӀаккха дукха чӀогӀа ду хьуна шайн стараниш йина цара, вай ма-аллара, къахьегна цара. Иза хьусийчаш баржабара бахьана хилла хьуна, цу тӀехьа лаьтташ рафидийчаш болу дела, кхин болу керста наха болу дела. ТӀаккха кхузахь боху غلاة الرافضة, церан идеологи чу еана кхунна боху, оцу идеологи, рафидитский идеологи чрезмерно болуш болу. Церан идеологи чу еана хилла. لا يخفونها, къайлайоккхуш яц кхунна цара шайн идеологи боху хӀинца оцу хьусийчаш. ШолгӀа дакъана чохь, оцу жайни чохь боху, يدرس المؤلف, или يدرس аьлча хьоьхуш ву иза бохург ду, يدرس или изучал бохург ду, или изучает. إقليمية، عوامل إقليمية ودولية التي عززت من فرصة الحوثية للظهور بالغلو. ТӀаккха цо хӀун боху цигахь? Областной или государственный агӀор, как укрепили её, боху, чӀагӀ муха йина иза, и хьусийчаш бохуш берш, уьш чӀагӀ муха бина, لظهور الغلو, церан и чрезмерство яржуш оцу Йемен бохуш оцу шахьар чохь. الذي أصبح ملازما لها بغطرسة وسفاهة في كلام إزاء الصحابة الكرام. Иначе ду хьуна асхьабашна ле ца лийчахь, Делан дин хьадеана болчу вайн асхьабаш, Абу Бакран, Ӏумаран, Ӏусман, Ӏалин, кхин болу асхьабашна ле ца лийчахьа, ша болу асхьабаша, вай ду массо а уьш Ӏудул тешаме нах бу бохуш. Динна хьакхачийна ца ван тешаме болуш. Иштта дуьне а дуьйхьа лардеш лаца. Цхьацца гӀалаташ долуш цхьа а ца хуьлу адамаш. ТӀаккха цара уьш лахара нах бу-кх. Цара уьш асхьабашийн сий тӀекхийча хилла уьш. Кхетий вай? Рафидийча муха бу иштта тӀекхийча? Иштта уьш тӀекхийда белла и хьусийча. ويلاحظ, иштта тӀе ца кхийдичахьа, Ирано рафидийча гӀо дийр дац царна. ويلاحظ الباحث خبث الدولة الصفوية الجديدة. ХӀинца исследователь вуй, цуьнан хӀун го боху оцу жайни чохь? Дера го боху, боьхалла хьовсийша оцу Иранний. Цкъа хьалха хьо зависим во цо. Оцу Ирано хьо хьалха шех зависим во. Цул тӀаьхьа ша ахь бохург ца дахьа, ша хӀара напагӀа дӀадоккху олу цара. Тактика ю иза. إذا استطعت, цундела экономически агӀор независимый хила веза, экономически агӀор независимый. Хьалха политика йицале, хьалха, بارك الله فيكم. ТӀаккха إذا استطعت التغلب على التكفير المتبادل بينها وبين كل فرق غير الإمامية الاثنا عشرية. Нагахь санна хьо ницкъ кхачахь, толар оцу такфиран, хӀун такфир ду иза? Взаимный долуш долу шайн юккъехь цара деш долу такфира, шиӀийча хаза нехан санна чӀогӀа такфир ма до. Оцу, масалан, дуьйна, зайдийча и рафидийча кафир лоруш ма хилла. Иштта оцу рафидийча, нусайрийча, иштта батӀинийча, исмаӀилийча, уьш кафирш лоруш ма бу. Ӏалавийча кафир лоруш ма бу нусайрийча. Иштта шайн юккъехьа такфирш ду царна юккъехь дежа хаза нехан санна чӀогӀа. Такфирш боху, бусалба бац боху царна. ТӀаккха, بل إن موقف الرافضة التقليدي نحو الزيدية يجعلها في نظري مثل أهل السنة النواصب بزعم الأفاكين. ТӀаккха хӀинца боху, позиция рафидитов такълиди. То есть обычный болу рафидиташ бац, слепой приверженец бу уьш. Зайдийча хьокъехь лаьцна муха ду аьлча, يجعلها في نظري, царна гергахьа, مثل أهل السنة. Ахьлу суннан гергахь муха бу аьлча, навасибаш боху ду аьлча, навасибаш уьш хариджиташа, царах навасибаш олучу хенахь, ша жайнехь дуьйна. بزعم الأفاكين, уьш доцург дуьйцуш болу нах ма хуьлу обычно, хариджиташах лаьцна дийцира вай хьалха, вай лекцешкахьа, хариджиташ цара хӀун ду аьлча, шайн мазхӀаб, шайн идеологи толархьама сагана такфир до цара. Иштта цара деш ду и вовшах юккъехь шайн и сектанаш дуьйна. Амма ахьлу сунна вал джамаӀаса бух боцуш такфир дан бакъо яц. Къуръан суннат хила деза цхьаъ, шолгӀа дуьйхьун и бух дӀакхаьчча буй баций, мел болх бина, мел дӀакхачийна иза истори ислама хьош хуьлу Ӏеламнах. Хьежний байма такфир дан бакъо яц личностан я джамаӀатан. ХӀокху нахана дукха хаза нехан санна чӀогӀа тӀехь болх бина ахьлу сунна вал джамаӀас. Цундела и санна йолу идеологиша, рафидитский идеологи яржуш хилчахьа, Царна юкъахь бекъалуш бу, явно куфраш хилчахьа, тӀаккха уьш керста нах хуьлу тӀаккха. وعلى رأس الظروف المحلية, хӀинца хьаьжчахьа состояние, положение оцу пачхьалкхи чохь дерг дуй, ساعدت, Йемен чохь долуш долу хьаллиг хьаьжчахь, уьш хаваридж бу бохуша, и хавариджехьа цхьаъш байина цигахьа, каида хаваридж бу бохуш. ТӀаккха уьш байа дуьйна гӀо деш дуй хьуна, оцу церан хилла волу Ӏали Салихь Ӏабдулла, церан президент вара и хилла волу, цо дуй хьуна гӀо дина хаза нехан санна чӀогӀа, Ӏали Ӏабдулла Салихь бохуш волчо гӀо дина, юха уьш каидан дуьхьал тӀом бина цара, юха уьш дӀабаьхна, церан бехканаш хӀинца муьлш бу. Оказывается, его они тоже использовали, внедриться дина хьусийча, зайдийча, внедриться дина Ӏедалли, уьш хаваридж бу бохуш. Оказывается, получается, царна гергахь дуй хьуна, хӀорш суннийчех лоруш бу, тӀаккха хӀара суннийча дуй хьуна, дӀабохуш гӀо дина оцу паччахьо, хӀинца чубалийнарш муьлш бу, оцу юккъе чохь баьржина хилла уьш, оцу Ӏедалехь баьржина хилла уьш, оцу Ӏедалш юккъехь иштта хуьлуш бу иза, и разведка ду-кх вай, оцу шиитский, кхин йолу дуй хьуна, разный кхераме йолуш тобанаш. Оцу Ӏедал юккъехь баьржина хилла уьш. Шаьш суфи бу бохуш муха баьржина? Иштта шаьш суфи бу бохуш баьржина, суфиш болчохь суфи бу эр ду цара, шафиича болчохь шафи мазхаб бу эр ду цара, ашӀарича болчохь шаьш ашӀарича бу эр ду цара, ахьлу сунна бу бохучохь ахьлу сунна бу бохуш баьржа уьш, иштта шайн гӀуллакх хьадо цара. Ӏехабо цара нах дуьхьа. Цундела урокаш хаа еза вайна, дин довза деза вайна, сектанаш йовза еза вайна, лардалархьама царах. Цул тӀаьхьа баха кхинца кхузахь. Оцу обстоятельство юьйцург хилла политический состояние дуьхьа. Цо гӀо дина кхунна бо في انتشار ضلالات حوثي. Хьуси бохуш волчу стеган дуьхьа заблуждение яржа аьтту баьккхина кхунна цо баха. ТӀаккха تفشي الجهل. ХӀун хилла, яржа невежество хилла нехан. Царна суннит, ахьлу сунна вал джамаӀа бохург, иштта дуй хьуна, Ӏарбошна юккъехь мел чӀогӀа ю невежество, вайн нахана юккъехь мел дукха ю иза ца хаар дуй хьуна, шен дин ца довзар, бакъдерг ца довзар, харцдерг ца довзар, секташ ца йовзар дуй хьуна. ТӀаккха цу юкъа воьду саг, цу сектантский хӀумаш хьаэца буьйлу. ТӀаккха невежество яржина хилла-кх Йеменехь, Йеменехь Ӏарбо хьабевлла меттиг ю-кх, واجترار ماضي الكهنوت. Кхин хӀун хилла цигахь? Яржинарг колдунаш хилла-кх даже. وشيوع الرؤيا الفاسدة الكاذبة, харц тӀаккха кхетамаш хилла-кх баьржина дуй хьуна. وانتشار الصوفية الغالية, иштта чрезмерно дуй хьуна, могилопоклонникаш олу царах дуй хьуна, суфи бохуш нах хилла баьржина. Хьан баьржина уьш? ШиӀаш баьржина уьш. ТӀаккха غالية والتعلق بالأضرحة, кешнаш царна дуй хьуна хоттабелла хилла уьш, кешнаш бохург ду, кешнашна Ӏибадат деш суфи. Суфи умеренно беш бу, суфи чрезмерно беш бу. Шина декъе уьш бекъача дац. Амма, баракаллаху фикум, чрезмерно болчарах беш бу кху кхузахь хьагӀуш беш, кешнашна Ӏибадат деш болчарах. وقيام نظام الخميني, тӀаккха хӀун дина цара? Йемене чу далийна кхунна цара иранский низам, иранский система чу ялийна цара Йемене хӀинца. Хьан ялийна? Хьусийча. وسعيه المنظم للتغلل, хӀун дина цо тӀаьххьара? Къахьегна кхунна цара и низам шайн юкъахь дӀахӀотта гӀерташ, внедрение. تغلل бохург ду аьлча, тӀаккха внедрение ду-кх вай, внедрение. في ديار الإسلام بعامة, общем, бусалба нехан пачхьалкхашкахь даржош къахьоьгуш бу уьш тахана. Бусалба нах болболчохь, гӀийла динах кхетам болболчохь, не хьафиза Къуръана, хьафиза Къуръанаш хуур долуш долу хӀумаш дац уьш. Мел чӀогӀа дагахь Къуръан Ӏамийча, ларлур волуш вац и сага, йош изучать ца бича. Цул тӀаьхьа, وفي اليمن, Йеменехь къаьсттина, بخاصة, нахана хӀун моьтту? Йемен чӀогӀа, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарс аьлла хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, والحكمة اليمانية, йеменский хьикмат аьлла хьахийна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Йемене хьикмат ду, да, ду. Ну цигахь шиӀиташ буй, бу дера, хьуситаш бу кхинца баржина цигахь ду. Хьан баржина? Керста нах, восьмёрка ю арахь йолуш йолу восьмёрка керста нах. Цара баржина-кх сунниташ ницкъ ца хилийтархьама, бусалба нехан ницкъ ца хилийтархьама, бусалба нах сийсаз хилийтархьама. Цул тӀаьхьа боху: وتمويل نشاطات ضخمة تغري الشباب وتغويهم. Молодёжь ю бусалба нехан, уьш Ӏехаеш, разный дуьхьал активный клубаш муха хир ю хьайоьллуш ду, спортзалаш, клубаш хьан муха йойла, отвлечь бархьама главный цели дуьхьал. Главный цель хӀун ю? Дела цхьаъ вар, АллахӀ реза вар, пайхамарна тӀаьхьахӀотта, дин даржадар, собаре хилар цу дин тӀехь. Главный цельш ма ю бусалба нехан. Оцунах отвлекать веш, спортзал ма е боху дац иза. Спортзал е, спортзал второй хила езаш ю, главный дерг дин хила дезаш ду хьан. Образование второй хила езаш ю, второй. Амма главный дерг дин хила дезаш ду хьан. Второстепенно боху ду са хила дезаш долу хӀуманаш ду. وتقديم بعثات تعليمية لإفساد عقائد نهائيا. ТӀаккха харц йолуш идеологиш яржуш болх бина хилла цара, баъсаташ олу царах, баъсатун боху ду аьлча, посланники, то есть миссионераш олу цара вай цунах, шайн идеологи яржуш ду, в конце концов ду. يضاف إلى ذلك فساد النظام الحاكم في اليمن وضعفه. Цигахь кхин а дуй хьуна боьха идеологи хилла оцу Йемене оцу зайдиташи, старый зайдиташ бац уьш, новый уьш зайдиташ бу уьш. ТӀаккха оцу юккъолани, оцу раскол йолуш оцу зайдиташ юккъахьа, ера идеологи яржуш болх бина Ирано, цуьнца союзникаш болуш болу керста наха, Делан мостагӀаш ду. ТӀаккха يضاف إلى ذلك فساد кхин хӀун хилла, система власти юкъахьа фасад хилла боху. Фасад боху ду, система власти йоьхна хилла. Как имам аль-Джувайни аль-Хьарамайни бохуш волчо муха олу, ГӀиясул умма бохуш волчу жайни чохь шариатский политика юьйцучохь, низам, фавда йолуш низам хуьлу, низам боху ду система. Система, анархи йолуш система хуьлу, и бусалба дин, бусалба нахана пайде хуьлуш хуьлу цӀаца. Пайде яцахь тӀаккха вайна оьшуш дац. ХӀара пайде ца хилла, бусалба дин, бусалба нахана. Фавда хилла цига, анархи хилла, система властинга, ну вайна пайде ца хилла. Важа хӀинца система власти дуй хьуна, пайдега хуьлу цӀаца дуй хьуна, анархи хилча. Цхьайолу система власти порядок хуьлу, но, однако, бусалба динан, бусалба нахана зулам ю иза. Важа система власти порядока йоцуш хуьлу, вайна пайдехь ца хуьлу иза. Вайна пайдехь ерг хуьлу система власти порядок хилча, вайна пайдехь ца хуьлуш ерг хуьлу. Четыре власти аьлла хьахийна, цо иза хьахочу хенахь. Кху кхузахь боху хӀинца, Йеменехь и хьал хилла, وهشاشة الموقف السني من الهجمة الصفوية. Иштта тӀаьххьара колебани хилла цигахь сунниташ, сунниташ ма хилла цига дукхаберш править деш дуй хьуна, оцу дуй хьуна Йеменехь. Оцу тӀаьххьара дуй хьуна сафавиташ давлени еш массанхьа агӀора и Йеменехь хьал галдаьккхина шиӀиташ бу Иранера. ولا سيما في ظل تضييق الاستخبارات عليهم وحدهم دون سواه. ТӀаккха кхузахь боху. Уже дуьйцуш дац хьуна бо, ولا سيما في ظل التضييقات. Царна давлениш разна агӀо истихбаратия боху ду аьлча, хьуьллиг дуй хьуна, информационна агӀо эр ду-кх вай, цара ца дина дерг дина бохуша, журналисташ бу бохуш снимать деш лелаш нах хуьлу, хьовсийша Йеменехь зудабераш дӀалуш ду-кх нуьцкъала маре бохуша, кегий бераш дуй хьуна, уьш нуьцкъала маре дӀалуш ду, цигахь дуй хьуна, боьха рабство ю, хӀара ду, важа ду бохуша, дискредитаци хаза нехан санна чӀогӀа оцу журналисташ, оцу керста наха иллили. ТӀаккха якобы хӀорш хӀинца помощникаш болуш цу чу бахана. ТӀаккха цу тӀехь дуй хьуна помощникаш мацалла бойуш нах хьалагӀоттина цигахь. Юха оцу Ирано, оцу керста наха цу Иране царна хилла болу союзникаш дуй хьуна. Иштта дуй хьуна суннитский хьал галдаьлла цигахь. Истихбарати, истихбарат боху ду, къайлаха информаци хьакхоьхуш берш бу уьш. И хӀун ю, разведка ю, кхо элпаташ бу уьш. ТӀаккха и Иран дӀахӀоттинарш муьлш бу изначально? Иран чӀагӀйинарш муьлш бу? Запад ю-кх, Англи ю-кх ша. ТӀаккха الكتاب يستحق, боху, قراءة العميقة, цундела и жайна дуй вай хьахийна долу начале. Иза кӀорге деша дезаш ду боху, لمعرفة الواقع, хьал довзархьама. وكيف تغلب الخبث المجوسي, и огнепоклонникаш буй Иранера дуй хьуна, على اليمن, Йемене тӀе муха кхаьчна. То есть тӀекхаьчна уьш, и хӀаллакъеш бу уьш и Йемен. ТӀаккха цара хӀун деш ду? Иранан лууш дерг хӀун ду шен? Хьалха шен хилла йолу персидский паччахь дӀахӀоттийна лууш бу уьш, огнепоклонский паччахь. Цундела и ю церан цель, шиизм и ю цель лууш шен. حتى إنه جعل من أدواته الحوثيين شوكة في خاصرة المنطقة كلها. ТӀаккха и хӀун хилла цунна тӀаьххьара? حتى إنه جعل الأدوات. Коьчалш хилла-кх оцу хьуситаши, и хьуситаш шаьш коьчалш ю. То есть оцу Иранний оружие ю иза, и хьуситаш, получается, Йеменехь. ТӀаккха гӀода юккъе дуй хьуна эр ду-кх вай, гӀода юккъе тур Ӏитташ муха хир дара, иштта хьал ду оцу Йеменехь бусалбанийн хьал. Иштта хан яьлла вай, ах сахьт сов ду. قصة الحوثيين, вай дийцар дийцчахь хӀинца, хьуситашах лаьцна дийцар. Церан и хьуситаша шаьш дуй хьуна вай хьахийра, уьш мичара бевлла бу. Делахь а, тӀаккха кхузахь более подробно дуьйцуш ду, хьуситашах лаьцна кхин а дуй хьуна, дийцарца цхьаьна дуьйцуш ду, чӀогӀа хаза дуьйцуш ду. ТӀаккха доктор Рагъиб Сирджаничо, Цуьнан дешнашха, цо бина болчу балхаха, хӀун бахьанаш хилла, فما هم الحوثيين, муьлш бу хьусийин аьлча, ومتى ظهروا, уьш маца гучубевр бу, وإلى أي شيء يهدفون, Ӏалашо хӀун ю церан, Иран чӀагӀъян гӀерташ бу уьш, го чӀагӀбеш бу церан, штат еш ю церан, ахьлу сунна дӀабохуш бу церан цигара, ولماذا تحاربهم الحكومة اليمنية, Йемено хӀунда беш бу церан дуьхьал тӀом, Йемено цхьана хенахь церан дуьхьал тӀом бина, 90-х ду-кх иза, 93-м году чӀагӀбала болабелла уьш, 97-м году парти йина чу бахана уьш уже Ӏедал юккъе чу бахана, и хьусийча уьш чӀагӀлучу хенахь церан дуьхьал тӀом беш оцу Ӏедало арабаьккхина хилла, где-то 30 тысяч эскархо араваьккхина хилла. ТӀаккха кхо кхузахь доцца дийцчехьа, 1962 году нормально хьабохуш хилла зайдича цхьана хенахь. 1962 году. Кхо кхузахь боху: وأنهم ظلوا في قيادة اليمن. Йеменехь цхьацца шен посташ хьаэцна болх беш хилла цара зайдича. عندما قامت الثورة اليمنية. Йеменский цул тӀаьхьа революци хилла. وأوضحنا فرق بين مذاهب الزيدية, хӀинца оцу зайдичех вай дийцар кхин, масалан, уьш бекъабалар. Йеменехь бекъабелла шайн секташ хилла церан каждача, ومذهب اثنا عشرية, царах Джарудия бохучара исна Ӏашария чу яьлла цара. Исна Ӏашарийча, иза яккха Иранехь бу элира вай уьш. Уьш мичахь бу иза, исна Ӏашария? Иранехь бу, Иракехь бу, Ливанехь бу шуна уьш. Ливанехь бу шуна уьш. Ливанехь паччахь хӀотта йиш яц бусалба верг. Цигахь закон ду. Христианин, цул тӀаьхьа вогӀуш мила ву, цул тӀаьхьа вогӀуш, баракаллаху фикум, второе, кхин шиит ву, цул тӀаьхьа вогӀуш суннит ву. Суннит вогӀуш хенахь, третий вогӀучу хенахь даржангахьа, третий суннит, иза хьабашиташ бу боху, уьш дац, кхийтий вай? Ахьлу сунна вал джамаӀа бац боху. Цундела цара цигахьа шайн болх хьабина, тӀаккха иза просто-напросто чӀор ду, прикрытие ю иза юха. Иза тӀаккха иштта ду хьуна Ливанера хьал, цундела иштта ду. Ширк даьржи, керстанал даьржи, тӀаккха бусалба нахана юккъехь иштта хьал дерза шуна. Кхузахь баха иштта дехха ду, кхуза дуьйцуша, масийтта страница ю-кх, дальше дийца лууш вац со, делахь вац лууш ву со. ТӀаккха وقلنا كذلك, иштта вай элира, баракаллаху фикум, иза хьусийча, царах дуй хьуна, уьш хьусийча, рафидийча бу уьш Иранера ша, церан идеологи иза хьусийча аьлча. Яц шуна иза зайдитский идеологи яц шуна. Не путайте теперь. ХӀинца город дуй хьуна, кхузахь город ю СанӀа бохуш. 240 километров северной части эр ду кхо, цу агӀора, цигахь хилла церан гулбалар вовшах кхетта. Цигахь гулбелла ши вовшах кхетта, ши центр кхоьллина цара. Цигахь центр кхоьллина, оттуда двигаться деш хилла цара. Цхьанхьа центр ца хилча, ахьлу сунна вал джамаӀа болчеран дальше церан двигаться дан аьтту ца хуьлу. Защищаться дара от набегов эр ду кхо, хӀокху шиитский набегаш разный агӀора, царах аьтту хир бац ахьлу сунна вал джамаӀа. Так, 1986 году хӀун хилла боху? تم إنشاء اتحاد الشباب аьлла. 1986 год, дуккха ма яц и хилла дуй хьуна. اتحاد الشباب, единство молодёжи аьлла дуй хьуна, и кхоьллина цара. То есть, как партия санна организация кхоьллина цара. تهدف إلى التدريس. Ӏалашо хилла церан преподавать дара зайдитский мазхаб. Кхетий вай? Зайдитский мазхаб. Цу хенахь дуьйна дахь шен болх беш хьабохуш бу. Ахьлу сунна болу дуккха ма ю. Ахьлу сунна вал джамаӀа болу дуккха ма ю. Вайна ахьлу сунна болчара просто пересмотреть йи йиш ю шайн идеологи, шайн Ӏалашо, Дела резо арабевлла бу уьш, я дуй хьуна шайтӀа реза дан арабевлла бу уьш. ТӀаккха кху меттиг дуй хьуна, كان Бадруддин Хьуси олуш хилла иза. Кхеташ дуй шу? Бадруддин Хьуси, وهو من كبار علماء الزيدية. Оцу зайдийчийн баккхий Ӏеламнах хилла, церан Ӏеламнах. Керстанийн муха хуьлу шайн Ӏеламнах? Оцу зайдийчийн Ӏеламнах хилла иза. من ضمن مدرسين في هذه الهيئة. Оцу группе юккъехьа, оцу, эр ду кхо, единство молодёжи аьлла, оцу юккъехь хилла иза. 1900-х годах уже حدثت وحدة اليمنية, церан единство яра церан хилла йолу Йеменехь. فتح المجال أمام التعددية الحزبية. Разный партиш ма хилли, разный организацеш хилла. Оцу организацеш пурба делла кхинца юкъе баха, Ӏедал юкъе баха. Давление хилла со стороны керстанеха, хӀунда мегаш дац шу демократи хилчахьа, хӀунда мегаш дац шу парти юкъе бохуша, и партийн юкъе бахана уьш. ХӀун парти хилла цунах, тӀаьхьа хьовса ду шу. ومن ثم تحول اتحاد الشباب, и Иттихьаду шабаб бохург яра, единство молодёжи аьлла. Хьизбул Хьакъ аьлла цӀе тиллина цара. Истинная партия бохуш. Партия Аллаха бохуш ма ю Ливанехь. ШайтӀан партия. Иштта يمثل طائفة الزيدية في اليمن. Йеменехь шайн парти представлять еш хилла цара хӀинца оцу наха ду. وظهر 90-й годашкахь уже. وظهر حسين بدر الدين حوثي, хӀинца и кхиниг ву, цуьнан кӀант ву. وهو ابن العالم, Ӏелам стаг вара вай хьахийна волу, Бадруддин бохуш ву. Цуьнан кӀантан цӀе Хьусейн ю. И гучуваьлла хӀинца Бадруддин Хьуси бохуш верг, أحد أبرز القياديين السياسيين في политический парти кхоьллина юкъаваха волу хӀинца. ودخل цуьнан кӀант, оцу Ӏелам стеган кӀант дуьйна, цо парти кхоьллина юкъабахана уьш хӀинца. ودخل مجلس النواب, хӀинца парламент юкъа чу бахана уьш хӀинца. Парламенте 93-м году дуккха хан яц юкъабахана уьш. وكذلك في سنة 1997 году юкъабахана уьш. Юкъа бахана властьца деш дерг гуш ду шуна. Массана меттехь ключевой фигураш хила гӀерташ бохкуш бу уьш. ТӀаккха تزامن مع هذه الأحداث حدوث الخلاف كبير جدا بين بدر الدين حوثي وبين بقية علماء الزيدية في اليمن حول فتوى تاريخية وافق عليها علماء الزيدية اليمنيون. ХӀинца хӀун хилла? Оцу заман чохь эцна дуй хьуна Бадруддин Хьуси вуй, цуьнан важа Ӏелам нах барий оцу зайдиташех, шаберш зайдиташ ма бай уьш, царна юкъахь раскол хилла хӀинца. Фатава хьокъехь лаьцна. Оцу Ӏелам наха зайдиташ хӀун аьлла хилла? Мегаш ду паччахь гӀотта гӀолехь верг вай паччахьалкхана аьлла хилла цара. Мегаш ду аьлла. ХӀун фатава хилла, хӀинца кхузахь хьахош ду вай иза? ТӀаккха Бадруддин Хьуси вац, иза реза воцуш ву хӀинца. Цо хӀун боху хӀинца оцу Бадруддин Хьусичо, хьовса ду шуна хӀинца. Оцу Йеменехь реза воцуш ву и хилла, وعلى رأس مرجع مجد الدين مؤيدي. А главный мила хилла оцу юкъахь, оцу совет юкъахь церан, оцу организаци юкъахь, общем хьалаьцчахь, оцу зайдиташи, Маждуддин Муаййиди бохуш хилла. والتي تقضي بأن الشرط, цо боху хӀинца. Условие имам хилар. صار غير مقبول اليوم. Имам хилара именно Хьусейн Хьасанан тӀаьхьенах хила веза аьлла, и условие сегодня не принимается боху цо. ХӀунда аьлча оцу Йеменехь, Иракехь, оцу Иранехь, оцу Ливанехь и санна болчу наха цига хӀун деш ду? Оцу махкашкахь именно пайхамаран тӀаьхьенах бу бохуш цепочка а йой шайна, пайхамаран тӀаьхьенах бу бохуш обнаш а йохуьйтуш шайна, последовательш бо цара джахӀил нахах. Пайхамаран тӀаьхьенах ву аьлла, теша ма теша, къобал ма де, аферисташ бу шуна дукха баьржина, шииташ бу шуна дукха баьржина, пайхамаран тӀаьхьенах бу бохуш. Шаьш суфиш бу бохуш, шаьш пайхамаран тӀаьхьенах бу бохуш, баьржина хӀорш бу хӀорш, кхераме болу нах бу хӀорш баьржинарш. ТӀаккха хӀокхара хӀун боху хӀинца? وأن هذا كان لظروف تاريخية боху. Церан главный вуй, цо боху иза. Маждуддин Муаййиди вуй, оцу Мажлисул Ӏулама вуй, церан зайдиташи. Цо боху, хьалха исторингахь хилла иза, главный пайхамаран тӀаьхьенах верг хила везаш ву аьлла имам. Да, иза-м ахӀлу сунна вал джамаӀас ма боху, къурайши, ахӀлу сунна вал джамаӀа, пайхамаран тӀаьхьенах волу. Ну, цуьнан и мушрик хила ца веза, и бусалба хила веза, Дела цхьаъ веш хила веза, керстанал хила ца деза цуьнгахь. ЦӀена хила ма веза иза дуьхьа. А хӀинца хӀокхара хӀун деш ду зайдиташ? ХӀокхара рафидитта ша верг магаш ду кхакхарна. وأن الشعب يمكن له أن يختار من هو جدير لحكمه دون شرط أن يكون من نسل حسن أو حسين аьлла цо. Оцу церан Ӏелам саго аьлла хилла иза, церан барт хилла хилла. Оцу барт тӀера, оцу фатава тӀера дӀаваьлла хилла хӀинца Бадруддин Хьуси бохуш. И Бадруддин Хьуси тӀера дӀа а ваьлла, рафидиташ чу беанарг и ву хӀинца. Кхетий вай, чӀагӀбинарг цигахь, и парти кхоьллина, цуьнан кӀант парти кхоьллина политический. Цундела дуьйцуш ву со вахвала. ТӀаккха اعترض بدر الدين حوثي على هذه الفتاوى بشدة, дуьхьал ваьлла оцу фатаван. Мегар дац бохуш ду. Пайхамаран тӀаьхьенах хила веза. Пайхамаран тӀаьхьенах дуьйна цхьа керста мушрик, рафидит. Мегаш ду-кх царна и хилчахьана. Цундела чубалийна бу оцу боьхачу хӀумано, цуьнан кӀанта кхечара дуьйна. ТӀаккха и хьанах хилла иза? خاصة, боху цо, أنه من فرقة الجارودية. Джаруди сектах хилла иза. Кхетий вай? Зайдиташ цхьаьна хилларх Джаруди сектах хилла иза. وهي إحدى فرق الزيدية, цхьана тобах сектах ю элира-кх вай, зайдиташех болуш болу. في أفكارها نسبيا مع اثنا عشرية. Цхьайолу идеологиш исна ашария яри вай, и Иранера секташ яра-кх рафидиташ. Цаьрца бохуш бу и Джаруди элира вай. ТӀаккха цундела и чу яле гӀерташ идеологи волуш хилла иза. وتطور الأمر أكثر بدر الدين حوثي. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза Бадруддин Хьуси, цо и ши идеологи, и Джаруди волуш волу, церан идеологи совпадать деш ю, цхьайолчу вопросашкахьа, именно иранский идеологи царна, рафидиташ царна. ТӀаккха цо и шен идеологи дуьхьал ваьлла иза, общий хилла йолу шайн мажлисана фатава яларца цара. حيث بدأ يدافع بصراحة عن مذهب الاثنا عشرية. ТӀаккха цул тӀаьхьа публично исна ашария защищать беш хилла иза. بل أنه أصدر كتابا بعنوان, тӀаккха книга юкъадаьккхина цо, الزيدية في اليمن, зайдиты в Йемене аьлла. ТӀаккха цу тӀехь дуй хьуна и книга объяснять деш шен ма хуьлу дуй хьуна исна ашария цӀанбеш дуй хьуна. للمقاومة, юха, ونظرا للمقاومة الشديدة للفكر المنحرف عن الزيدية. ТӀаккха зайдиташ нийса бац бохуш, царна дуьхьал болх беш хилла иза. Кхетий вай? Ша зайдитах хилла волу саг вара, рафидиташ чубалуш болх бина цо, и спонсировать вина, цуьнан партия спонсировать йина, давление еш со стороны керста нахе гӀура разный пачхьалкхаш. فإنه اضطر إلى الهجرة, ведда хилла иза. Хьалха первый начинать дечу хенахь, дӀаволучу хенахь, ведда хилла иза ТӀахӀран, Иране. Иране ведда хилла, عاش هناك عدة سنوات, масийтта шарахь цу Ирана ваха а ваьхна, цул тӀаьхьа тӀаьххьарий давление йинчул тӀаьхьа царна, хьан чу ваийтина иза, Йеменан давление йинчул тӀаьхьа церан президентана царна. ТӀаккха хьусийча Йеменехь баьржа болабелла, إلى أن أفكار اثنا عشرية بدأت في انتشار. Цу меттига баьржа болабелла иза хьусийча, именно исна ашария рафидиташа Йеменехь баьржина уьш, цул тӀаьхьа и чу ваийтинчул тӀаьхьа, цуьнан школа дӀачӀагӀъелла цигахьа, тӀаккха цуьнан жамаӀат дӀачӀагӀъелла хилла, хьалха жим-жим юкъа бахийта ма хилли власть юккъе, власть юккъе елира кхо бес-беса меттиг дуй хьуна. Иштта, баракаллаху фикум, дийца деха ду иза, 2004 год цара динарг, кхидерг, кхидерг дуй хьуна, баракаллаху фикум, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш далахь, хаттарш де. Доцца дича, коротко шу знакомить деш, шуна довзуьйтуш вара со хьал, хьусийча муьлш бу, цара муха хилла хьусийча, уьш муьлш бу, уьш Иранера йолуш йолу идеологи чу еана нах бу, рафидиташ бу шуна уьш, баракаллаху фикум.